Ib puas, ob puas, peb puas, plaub puas, tsib puas, rau puas. Cas yawg muaj nyiaj ntau luaj. Ob, yuav cas ne? Mus hais poj niam tuaj dag. Niam, koj niam, yawg Npha peb muaj nyiaj ntau heev, koj wb mus dag, koj wb ua li no na, ua li no no, koj hais koj ua li no mas zoo. Koj ntsia tod na, koj xauj nws tab tom muab cov nyiaj fiav fiav tod, koj yeej ua li no mus. Koj niam, koj puas muab nyiaj rau kuv mus yuav pov haum na? Muab nyiaj los koj puas muab? Yuav pov haum tsis, twb tsis muaj nyiaj na. Yuav pov haum mas, koj puas muab nyiaj rau kuv yuav pov haum a? Koj tsis muab los? Muab 500. 1 triệu kiag, npawg mas npawg, koj tsis los saib saib as. Poj niam no tsis muab nyiaj rau kuv yuav pov haum li, yuav cas lawm? Kuv twb tsis muaj nyiaj yuav pov haum lawm. Ua li kuv pab koj tus poj niam, pes tsawg nyiaj no? 500 diam. 500 xwb mas kuv mam muab pab koj tus poj niam na. Koj tus poj niam zoo nkauj npaum no koj txawm tsis pab na. Koj yuav pab koj tus poj niam heev tag npaum li. Yog koj yuav pab kuv tus poj niam ne, muab 500 los nyiaj los, pab mas muab nyiaj los. Qhov ntau 500, 500 xwb kuv mam muab, muab rau koj. Tau os, koj txhob tag tag koj tus poj niam os. Muab 200 ntxiv mas. Ua li muab 200 no. Tau os. Peb mus. Koj niam, wb rov qab mus dag tias nyiaj tsis txaus yuav pov haum, neb rov qab kom yawg muab nyiaj los rau wb yuav tau pov haum rau, wb pab yuav pov haum rau yawg, wb yuav 500 thiab no. Nyiaj tsis txaus kom koj nrog kuv mus no. Ib ob peb plaub 500 600 700. Koj txiv, koj niam koj los los? Pov haum no muab rau kuv xwb hab, zoo li cas? Mas koj muab nyiaj txhawb thiab wb mus yuav tau pov haum rau koj os. Wb mus pab yuav pov haum rau koj, wb yuav tau pov haum rau koj, wb yuav 500 xwb, wb mus os. Yuav tau pov haum lawm tiam sis nyiaj tag du lug pov haum, lawv yuav lawm tsis tau li. Lawv muab yuav, koj li nyiaj wb muab yoom tas thiab lauj, es bye bye, mus, niam yau mus lawm lauj.